Molly ti I ti. Cysi Crawford D, a dwi yma I wneud challenge trac mewn 10 ar gyfer ochr un. So, yeah. Fi'n excited am hwn, achos, yeah, mae'n challenge mawr. Okay, so, Anthony. Cool. Okay, so mae gen I syniad am cwbl o coldiau yn gyntaf. So, mynd I recordio fe yna, cael y temp. Track newydd. Guitar. Neutral stereo. Okay. Temponion. Bach goblen. Okay. Mae'n lwpio hwnna. Beth nesaf yw I cael beat. Hwn yw fy hoff ran, trio ffeindio beat. Mae hwnna'n eitha cool. Na ni. Okay, so na dwi'n gwneud hwnna, lwpio, rhoi hwnna mewn I stereo kit, drum kit. Okay, mynd I trio rhoi bach o bass arno fe. Dod lan rhywbeth bach mwy cool os oedd gen I bach mwy amser, ond dwi'n trio recordio hwnna.
mynd i eisiau rhoi vocals lawr nawr. Oh my god, 10 munud ar ôl, oh my gosh. Okay. So dyma llyfr fi gyda kind of cwbl o syniadau gyfer geiriau, yna rhywbeth fyna. Okay, so mynd i trio derbyn. Mae'n just yn rhywbeth sy'n dod i fy mynd nawr, really. Sa'n gwybod beth yn union mae'r can yn mynd i bod amdano. Nai. Okay. Fi'n hoffi wneud doubles o vocals. So, na'n neud un. Na'i derbyn newidiad, na'i newid symudiadau. Hoffi'r melody. Wow. Derbyn newidiad. Na'i derbyn newidiad, na'i newid symudiadau fy hun. Na'i derbyn newidiad, newid symudiadau fy hun. Mond i ti. Okay, double hwnna. Na'i derbyn newidiad, na'i newid symudiadau fy hun. I ti, ond i ti. Na'i derbyn newidiad, newid symudiadau fy hun. Mond i ti. Okay. So, fi really eisiau cael kick down mewn na hefyd cyn yr amser dod i bed. Okay. Ti. Okay. Ti. Okay, so dyna cosiau kick down. Ti. Mond i ti. Na'i neud unrhyw beth i ti. Mond i ti. Na'i neud unrhyw beth i ti. Oh, wow. Ti. Mond i ti. Na'i neud unrhyw beth i ti. Mond i ti. Na'i neud unrhyw beth i ti. Okay. Whoa.
Waw. Waw. Oh my gosh, waw. Waw, oedd hwnna yn really anodd. O'n i ddim yn disgwyl iddo fe fod mor anodd. Fi wedi gwneud fel pennill bach a cicgan bach. Os fi'n rhoi nhw ar loop, how do fi'n gwneud hwnna? Fydd yna can, well, I guess, tua 3 munud, gobeithio. Fi'n mynd i rhoi ar loop anyway. A gawn ni weld sut mae'n swnio. Oedd hwnna'n anodd, ond really cool. Okay. So, mae yna syniad o'na, anyway. Derbyn newidiad, wnaeth newid symudiadau fy hun. I ti, ond I ti, wnaeth derbyn newidiad, wnaeth newid symudiadau fy hun. Mond I ti, mond I ti, wnaeth neud unrhyw beth I ti, mond I ti. Na'n neud unrhyw beth I ti. La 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 la. Byddai'n rhoi mwy o hwnna mewn fyna. Falle fydd y cican yn bach mwy hir na hwnna. Derbyn newidiad, wnaeth newid symudiadau fy hun. I ti, ond I ti, wnaeth derbyn newidiad, newid symudiadau fy hun. Mond I ti, mond I ti, mond I ti, na'n neud unrhyw beth I ti, mond I ti, na'n neud unrhyw beth I ti. Falle eto, byddai'n neud hwnna eto. So fi wedi recordio popeth sydd angen really am nawr. I gael syniad. So mae yna syniad yna o gan. Os o'n i'n sort of treulio fel hanner awr arall ond fe, falle bydd yn swnio yn lot well. Byddai'n probably rhoi mwy o pethau o'r cog arno fe. Falle kind of neud y bass yn iawn achos mae fe'n bach yn rushed. Mae hwnna'n awesome actually achos just mewn amser, just dim 10 munud fi wedi dod lan â hwn ac mae'n mynd syniad byddai'n hoffi gweithio arno mwy. So fi just yn really keen I gorffen e nawr a rhoi llwyth mwy o bethau arno fe. So, yeah, wow.